Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuaka damang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso ta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramolti ati-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Pasca Parjulu 20 April 2025. Imahata ni Tuhata natara surat di Evangelium Yohanes bidu 20 ayat sada rodi ayat 10 dohot topik minggu ikon hehe bana sian namate. Yesus bangkit dari antara orang mati. Hujah madihita ta paihutihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma di dok hatani Tuhata. Dungi di hari Parjulu duk salpu hari Sabat lahu masih Maria Magdalena sugut di nahulumi dope tu tanomani. Jadi di idama naung dihidat batwi sian tanomani. Gabi merlujung ma ibana manopot si Simon Petrus doho sisian na sadanari haholongan ni rohani Jesus. Pabuahot tu nasida nunga dibuat na mabuat Tuhani sian tanoman na. Dang binoto manang tu dia di taruhon. Jadi borhak masih Petrus doho sisian na sadanari. Jadi sahab nasida tu tanomani. Narak merlujung do na duai gabe marhajuluad do sisian nasada na humatop sian si Petrus gapi Parjulu maibana satu tanomani. Jadi di pauduk madirina di ida mapeak aka pangalilit alaidang bongot ibana. Roma nang si Petrus siap pudina di bongoti ma tanomani jadi di ida mapeak aka pangaliliti. Anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangalilitii. Pulik do di balun tu inganana. Disipe asabongot nang sisian nasada naung Parjulu sahatu tanomani di panoknoti gabe porsiama ibana. Adang dope dia tu sinasida hatani suratina madok ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisian na duai. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaun lahu mangatusi turpukon manang mangatusi topik ni Minggu Pasca sadarion perayaan Pasca ikon borhak dohita sian ayak siai ai disido tarsurat topik ni minggui jala takasma tabige di dok muse aidang dope dia tusi nasida hatani surati nama dok ikon hehe bana sian namate. Dang dia tusi nasida hatani surati. Jadi bui dohonon si Maria Magdalena dohot aka parupuan na asingi nang dohot sisian haholongan ni Jesusi lahu tu kuburan ni Jesus lahu tu tanomani suguk manuguti molo si Matius madok dibuha-buhai juk manang pagi-pagi benar dada ala naung mangatusi nasida taringot tu haheheon ni Jesus yang namate. Lapatanna habo borhat nasida sugut menuguti dada borhat sian pangatusion na bagas taringot tu hatani debata natar surat di buku nabadiai. Sotuk-sotung lahon nasida tu kuburani holan nanaing mangulahon tradisi sabing dora. Atik bohado rupani tradisi di halak Jahudi satiki molo adong namate ikut do bahenon miak tu bakkei do ragam-ragam nina khusus molo di hata Indonesia di dok rempah-rempah dohot maksud asa unang hatop pembusukan lapatan na gabi hirana dimumi ma bakkei dungi buima paidai daun nasida utuh bakkenai tuaka ari nanaing ro. Adong do na songoni ate molo akaparhepengi rupani di patupa do songoni. Ido na taida di bagasa trupukon laho pe si Maria Magdalena tu kuburan ni Jesusi
nanaing mamiahi bakke ni Jesus hidupe sakapna. Molo si Markus madok songonon, asadung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena doho si Maria ni si Jakobus rab doho si Salome ma ragam-ragam ni nahucus laho mamiahi bakkena. Takas di dok si Markus rupani. Sian na sumangatu si isi Maria Magdalena dohot akaparupuan na asingi nang sisian na duai ima si Petrus doho si Johannes dihatani surati gabi adong madugaan na sida naung ditako na diba bakke ni Jesusi. Jadi di ayat sadai nakin macetak kasdoi di dok jala diuluti muse di ayat 10 tulu rodi ayat 15 di dok na sida matui bana buasa tangis so inang. Jadi dia lusima nasida dibuat nama buat do tuhaki dakku boto manang natu dia ditaruhon. Madok songoni humusor baibana do pakbudi gabi diida ma Jesus jongjong disi alai dang ditadda. Dungi didok Jesus matu ibana buasa tangis soinang ise diluluiho. Jadi diri puroha nama tukang porlaki ibana gabi didok matu ibana. Anggo hamudo mabuat ibana pebuahamu matuau manang natu dia ditaruh kamu asa hualap ibana. Nah songoni marupani jadi diripudo na adong na manako bakkeni Jesusi. Nang Jesus sendiri pe mama kulingi si Maria tong nama dang ditadda rupani. Buasa songoni aladang borha na sidasian pangatusion songon na tarsurat di buku nabadiai manang di surati. Hamu kadongan molo jujur hita madok sasitong na bahak do pesian tonga-tongata nasongon si Maria Magdalenaon sahatu tikionate. Diula parugamon nai dada ala na porsea ibana di hatani surati manang di Bibeli. Sotuk-sotung na paihuti tradisi do pe ibana. Gudang do songoniate. Ido asasai adong tadok majorupani na perjulu ido asasai adong do petaida sahatu tikion na mabahen sira tu hinabor ni na moddingi arong do petahei adong do peyate di pabbe ni sirang sira tu hinabor ni na moddingi didog asa sirang unang robe na mati tu pernguluan ni akasisolho na imarupani pemahaman na hape suadong hadumuan ni sira doh sirang hape di sada sisi muse di hasi holido ro na moddingi pinomatu parnipion ha dei do didok dia dei ro mahwamong sato kipedini piki haula wamong jala apus mailukinin na. Jadi tukso nia tu sado pangatusion niaka jolmon wai. Hape molo tutu maro mabiar dorate. Na padua hon sai adong dope nangotot sahatu sadarion patu pabuha-buha ijuk ikut di kuburan. Atik penunga gudang patupai di lingkungan gereja manang di bagas gereja isadiri. Sangado rupani berdebat hita taringot tusi. Hape molo di patu pabuha-buha ijuk tu kuburan sona dohot ibana kebaktian lalap do tangis di hinabor niya mata manang inata naung jumului. Dari na kebaktian ibana rupani lau tu si alai na laos ya ajas manfaat do laho payasok kuburan ni aka keluarga. Na patuluhon na tauni sa tabiate adong do siap padita ni HKBP na viral ala diorai pamasuk si patu tu batang ni namate. Doho takatasra. Nian nyojar ni holong na doi tu among nai manang tuinong nai. Alay na naing doho nota da gudang dope na mangulu na tininggal honi na modingi na somar sipatu na somartas. Ia tung tusi may dileho nate. Dungi marhua be marsipatu amatay. Lahu tu dia horwa ibana. Marminggu amat tahe. Haru ditiking uluna jarang do marminggu. Masa dung mate gabiringgas marminggu ate. Elu. Na paupaton adong dupe musena mabahes sigaret. Didok ngaliling na somari sapi ibana. Gati musema da sigaret non.
Hayang gudi tiki nguluna sigare komodor do sigar diisap. Hape dung mate gabeji samsu. Iba dote. Napalimahon adong namabahin si panganon na tabu. Hape panganon ni na mangulu piswadong. Sapedo dibahin presiden tanwaing program makan gratis. Ima alani argani si panganon do riko ni si panganon dia kana mangulu. Hape tarhonama mabay si panganon nakana tabu tu kuburan nate. Saya dong dupe satu sadarion hatik pe naung takasita porsea di Jesusi. Pokok na gudang dope na taulaon borhasia tradisi dada sian pangatusion di hatanatar surat di Bibeli. Jadi gudang dope pangalaho songon pangalaho ni si Maria Magdalena. Dohot pangalaho ni si Sean Naduei. Pangalaho niya kaparopuan narap dohot si Maria Magdalena. Hamak kadongan molo marpas kapehitan waing dada tradisio nate. Tradisi tahunan daw. Jadi sotung salah hita dang na mangulahon tradisi sabik kita manang holan ritual sabing daw. Alay naborhak do hita sian hapor siota, naborhak do hita sian pangatusiota. Pasca ima arti manang ari hatuaon, ari haluaon, ari hamonangan. Hamonangan nitu hatai manaluhon hamatean. Taingok buku deta nomor 10 nomi. Nunga talu hamatean di bait Tuhan Yesusi ay nahehe do ibana songon nanido nai. Jadi nunga dilubah hokiani baholani tutu aladang mangatusi sisiani ba lalak manasida songoni. Pasca paingoton hita saluhutna pabua na ikon hehe do Jesus sian namate. Buasa. Dua alasan na di ulau ni Apostel 2 ayat 24 dohot 30 sade. Maceta kas di sina perjulu ay dada na hatiopan hamatiani ibana. Jadi jamitan ni si Petrus di rupani tuaka halak Jahudi ih. Ay dada na hatiopan hamatiani ibana ninna ibana. Karena tidak mungkin ia tetap berada dalam kuasa maut itu. Na paduahon pabua naso pasobun ibana di Banua Toru jalan naso idaw ni daging nai habusuhon. Molo di hati Indonesia didok bahwa dia tidak ditinggalkan di dalam dunia orang mati dan bahwa dagingnya tidak mengalami kebinasaan. Jadi sotuk tarpatudus sita tarpatudus rupani hamamateta dohot hamamate ni Jesusi. Sian pangatusionon mahita muse mangatusi pabua dada hamatian ujung ni saluhut. Taingok buku de 535 hamatian parhitian laho manopot Jesus ki. Doho tau ikom mamulus asasaha tau tusi. Jala ido asa disurato disilangi molarong na moding rupani disom maradia danin na do. Jadi paradiana do hape. Namaradia do. Moding sian hata oding. Hulip satokin. Oding. Modingin na rupani. Jadi molo maradian berarti adong do pe pardalanan siudutan. Jadi dak tanomani dang dikuburani dang diparbadaani ujung ni saluhutna. Kematian itu bukan titik tetapi koma. Bahkan adong do rupani nama dok tanda tanya. Tu dia ho dong mate ho. Dainna dong muse. Molo di bahasa karo jenda parkirna. Idu tahe parkir ido rupani setabi. Jadi molo tarayahon pasca dang na merayakan kematian hita. Dada na merayakan tradisi hita. Alai na merayakan kehidupan do. Alanunga di lehot Tuhan itu hita ngulu nai baru. Jadi roh hita marpaska nama mereng hanguluad do hita. Dada sekedar hidup tetapi hidup yang memiliki arti dan bermakna. Jadi Paskah adalah perayaan hidup baru, perayaan kemenangan. Tapatuduhon ngulu nai barui tu nahumalia kita. Ido lapatan ni namar Paskah. Asa sude
taruli di ngulu na pinatupan ni Tuhani dihita. Selamat Paskah madihita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa di perbiho katami perbue na dingkan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.